Gar pircaq sharnya maerjan lawr lafkhoer paqta geuf nae jawrluf laf. Arkhof yawnyir khawf, ghawqmya jeq ghoe dar naeq lawr, aqyawf nuikhanr nymr paw gar bymr paw dzer mae, nuima keuv mirnae aernar nymr keuvni nar-aq, aqjeq-aer paq-aer laer, tsawrkhav arjeq maqkav lar-euq mirnae arjeq, jeq le cawv lawr arjeq laer lawr, mawrdo taq khoer jeq maqlav tsaq nya lar-awr jeq dur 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 ghae yaq, nymr garkawv lawr. Aqyawf bu aqmuir dov-ar ngae awqni, aqmyan jeq สบายๆ laer arjeq lar awq jeur nar jir เหมือนกับว่า aqduimaf-euq Kalizaq daefzir deuq zanr janr khof janr dov ngae, zanr arjeq lar awq jeur nar jir, zanr maqbaw tsawrhaq lawr dur-ir. Arjeq lar khav jeur nar jir aqjeq shaq shaq-anr nga teujeq zanr laer khawf pyeuf laer ghae mirnae, heu yawkaq-anr bae ความพอดี lawr yawtsaq tsaq laer ghae jeq bidov-ar ni aqduimaf Kalizaq deuq yawkhav yayanr-eu mae. Aqjeq mirnae nar aqdui yawdaef daef gar aqcawq hawluf-a laer aqdui Kalizaq deuq maqbi ngaer mawf nya arlawq-iq. Ngar mae baqtanr de aqdui yawdaef daef gar aqcawq hawluf-a lawr-iq. Yaqbar gaq-ar nae nyaef-awq ni, paershuir nae nyaef Iqsaqlav deuq nyaef nar, paerjeq jeq laer maqaer arlawq-iq. Kalizaq deuq nyaef nar Kalizaq-anr tawqtaq ngaq laer nya. Ngar mae aqduimaf kaq-awq mur haw ngae dawr maqhaw laf. Teumirnae aqduimaf aqcawq yawr hawluf-a laer noeq nya nga lawr-iq. Aqcawq yawr haw aqjeq mirnae nar aqduimaf nar yawshaef-eu zaq gawqjawq uqduq jav meuq-anr maqdzaeq kaq zaq nya-ir mirnae aqdui yawdaef daef gar aqjeq mirnae tawr haw nga nar Kalizaq yawmuiq jeq mr-eu tsawrhaq laer, yawmuiq jeq mr-eu tsawrhaq laer aqcawq tawr-aer yawqghaq navluf tawr-aer jan-eu baqda mirnae aqdui ha yawdaef daef gar yawmuiq par haw-a taef arlawq. Nar aqyawf aerma nymr tiq-awq aryaq yawnymr-eu lafkhoer, guiqlanq dawq laer jir ni-euq, heujeq lawr, aqgeu jeq lawr ja-eu laer jir teunav nar maqnoeq dov nya nga jir lawr. Aqyawf mircif ngar jawr-ar โทรศัพท์ tov lef nar saqlaq-awr laer, guiqlanq sharlar laer, aqjeq-aer jeq sharle laer nar, ghawqmya jeq-a lawr-iq nar ghawqmya jeq-aer mirnae nga jir daqma hawr nae aqgeu jeq laer jeq lawr uqduq danqdanq laer maqlav baw nya laer naeq teumirnae yawmyaq jeq baqda mirnae, guiqlanq sharcaw nae hawq geuf taef laer naeq keuv ngar eq ngar law laer lawr aqgeu hmq-anr aqjeq mawqdov le laer maqsiq lar-eu laer ya-aer nga lawr aqdui aqkaq nar lawr-iq. Nar dzeurlar ngae aqdui-a lawrjeq tawq-awr jawr ngae aqtov janrnya mae-aq. Sar maqjanr nya de. Iqnan aqdui Kalizaq geuflar nar beu, aqjox lof-aer janr-euq ghaq ngar laer jir maqbi haw mawf nya de. ขออภัยด้วยนะ อยากจะพูดว่า เจ้าภาพที่จะเข้าใจเนี่ยนะ de. เมื่อ aqduimaf oe-awr nae saqlaq deuq dawqmaeq dawqtsov tsov lar ngae tiqjawr, zanqler paq-aer janr nar jir dawqmaeq dawqtsov tsov jir ni maqdoe-eu nga taef. Aqgeu jeq-eu garkawv maeq-eu laer maqtser shaw nya mirnae lawr-iq. Teumirnae tawr nar aqyawf aernar, yawbae naqba tiq nar-aq nymr tsovshuif dav-euq mirnae heugar jawr-anr lar gar guiqlanq shar-eu laer daqma dawqpaeq taq-awr nae geufma laer tawr-aer taq lawr-iq. Teumirnae khavkhavni nymr tiq aqduimaf lar-euq nar, nar-aq laer jir par narhaq siq. Nymr tiq nymr nymr dav dav-eu nyiq pov nyiq pov dav nya mae laq laer jir par narhaq siq lawr-iq. Yawjir maqghov shaw nya mir-eu jeq ngar. Nar-aq maqsiq lawr arhu jawr arhu nawmaf daef ka lef-euq khoer, nymr tsovpar nar-aq yawqpov aqyawf nymr dav dav ma laq khoer arhu pov dav gar ghoe laq. Aqyawf pov yawf ya dav mae jer baqtanr de. Lawr-aq uqjir tsov ngae khawf ni, uqjir tsov ngae khawf nymr dav ya dav mae. Nar par tsov shuif-euq baqda mirnae nar yawshuif-euq mirnae nymr dav ya dav nga laer lawr. Khoermirnae nar nymr dav dav-eu paeq-anr jir ni, aqyawf nar-aq khoerjeq nga lawr. Gaqtar lar laer yawawq awq laer yawluiv luiv laer heulof-aer mr ma laer noeq-euq nga lawr-iq. Aryaer taeq taeq-aer li bir janr janr heulof hawq maqjanr laer nar nae aerkhawf ni, aqyawf pyaq nae laer aerjeq lawr bawqtov tov taq-euq gar hageuf ma laeq-eu tsaq-eu laer nawr maqjav aerkhawf mya jeq ardzaeq lavgawq ghae nar jir ni, guiqlanq shar-eu ghaqpyawq bawqtov khoer, aqgeu jeq-anr dawqpaeq taq-awr nae guiqlanq shar paq nga laer khoer maqdov lar nga laer aer-eu taef-a de. Khoerjeq jeq nga laer aer maqngeur de. Teumirnae aqyawf nae jaduq lof-aer nymrcif dawqpaeq taq-eu gharduq nar, aqyawf paeq nymr tsov shuif-euq mirnae heugar yajawr urlar nga laer naqba tiq dawqpaeq taq-awr nae guiqlanq shar jeq pyeuf ma jer de. Nar nymr javlar-euq taef-aer maqlof-eu mirnae, aqjeq laer lo, lo nar kawq-anr taeq-anr yadeuq nga de. Nymr anaeq-eu dan yar-euq lafov nae kawq-anr taeq-anr lawr lo nar beu. Nymr nar beu arhu, nymr tiq nymr shir-anr mae, manqcu lof-aer nymr nar beu, lo keu cu, lo cu-eu aryamq keuvlar-euq baqda mirnae yawqghaq navluf yawqnymr navluf lo maqjawr jir maqghae nya ir-euq mirnae kawq-anr taeq-anr. Khoernar, irkanr lafkhoer jawr gar Miqyaer nae sheuqghae naeq-eu tiqkhof par byanlar-euq baqda mirnae khawf, aqyawf paeqyaq ghanrkeuv, par noeqkeuv, kharngeur guiqlanq sharcaw nae geuf taef lawr-iq ghanrkeuv khawf ni lawr nar, arbaq-euq khaqdzerzaq gar mr-ir gar-iq guiqlanq sharcaw naeq jer. Nar lo nga jer nawmaf tser kav jav maeq nar mq jav maqdeuv mae nar. Teu baqda mirnae, aerma nymrcif ngar Jarlif yawnymr nymr laer tiqgar gui-awr nae nymr aqduimaf heulof-aer guiqlanq yawnymr nymr laer aryamq hmq yanr maqzmq ni ja sawr geuf taef-a. เน้นในการอธิษฐานเผื่อ lawr-aer guiqlanq dawqkawq ja gar naqba tiq maqtaq ni guiqlanq sharcaw jeq-aer bae, naqba tiq taq ma de nymr taef de. Aqjeq mirnae aernar, yawmyaq jeq baqda mirnae yawluiv luiv laer maqmr luiv nya gar kuv nya tiqjeq tiqkawv tiqjeq tiqkawv tiqkawv ja lawq nar, deuqjawr daef haq mirnae nymr nawmaf hawq dzanqsaef jir hawq ni arsaq maqsaq nya gar kuv nya lawr-eq. Ghaq-eu tiqpov ja, nymr daqda tiqpov ja nar, โรงงานฉลอง tiqpov ja, lo yawshuif yawr tiqpov ja nar, lafkhoer หัวข้อ nga แต่ละอย่างมันไม่เหมือนกัน nawmaf durler mirnae, heu hawq yawqjeq navluf ja doe jir lawq nar, nawmaf hawq jawqja mqdan ngar hawq jawqja mqdan taq aerkhawf aqduimaf aryamq bi nymr le-awr nae, naqba tiq nar khawf aqduimaf aqcuiv nav ja doe-awr nae heulof geuf ma lawr-eq. 1 Tersaqlorni sanqbof yawhuiq 5 yawnyir 16 nae 18 lafkhoer nae aertaq nga, aqmyanluf laqkhaq caer-awq, maqtsaevler ni guiqlanq shar-awq. Aqgeu jeq keuvle-euq maqkaq, Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq-awq. Yeqsur Kali-euq lafkhoer nawmaf khoerlof-aer daef gar Miqyaer geufmawf-eu mae. Teumirnae, iqnan garkawv lafkhoer nar, aqgeu jeq keuvle-euq maqkaq, Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq-awq laer hmq-anr dawqpae taq ma de. Aqyawfmyaq jeq-aer jav-eu baqda mirnae, uqdzan yur-eu Jarlif ardeuv pov-ir ngae tiqjawr-aq, heu hmq ngar khar tsaq-eu laer noeq-aer nae hmq tser ma. Aqgeu jeq keuvle-euq maqkaq, Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq-awq jeq heu nar, Miqyaer geufmawf-eu jeq mae jeq. Teumirnae yawbae tiq, arlawq, oqsher lof-aer nymr tsov muiqdav-euq baqda mirnae Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq ma laer nga lawr-eq. Aqdir nar, aqdui ha nymr tsov daef daef-eu jir-euq lafkhoer nar, nymr tsov tsov garkawv-awr le nar, jaceuq sanqbof lafkhoer haw-aer khawf, Sanqpaq Miqyaer nae tsov mq-anr nar, tsawrhaq nae tsov aqyawf ngaeq mae jeq. Miqyaer nae lofpir-euq mq-anr nar, maqyuf khavni lof khawf, Miqyaer maqyuf khavni lof khawf yawf ngaeq taef mae laer aertaq. Khoermirnae ngaq nae noeqkeuv nar, aqduimaf Miqyaer guiqlanq-anr aqjeq-anr jaceuq mawf-eu nga laer aertaq nar, aqdui-euq taf-anr huiqdzaeq-eu maqngeur nar, aqdui-anr daefjeq daefkawv lafkhoer kuvkuv ni bifnaeq laf nya-eu Miqyaer jawr mae laer noeq-eu baqda mirnae Miqyaer guiqlanq shar taef-a lawq. Iqnan aqdui yawqghaq navluf noeqjan mae, aqdui myavnuiv-anr maqmawr lar gar jir ni yawsanr tiqjeq jawr-a laer aqdui siqnya baqda mirnae, Miqyaer jawr-eu lawr naeq khawf jawr mae. Teumirnae iqnan aqduimaf ghawqmya pov nymr tsov tsov taq nar, nymr dav aqjeq dav nga aernar, Miqyaer jawrle-awr nae Miqyaer bi haw pir mawf-eu baqda mirnae Miqyaer aqnaeq-eu guiqlanq pov laer shar mae lawq. Guiqlanq shar-eu aer-eu heu dawq nga aernar, dawqcawq puq-eu dawq maqngeur. Dawqcawq puq-eu nar สวัสดีครับ laer beu lawq, guiqtanq ma laer beu aer-awq, guiqlanq-anr jaceuq-eu guiqlanq shar-eu aer heu-aq, laftav paw Miqyaer-euq guiqlanq oe-eu aqyawf mae laer aqdui noeqjan mirnae guiqlanq shar jeq dov-ar nga. Khoermirnae, Yaqkov sanqbof yawhuiq 1 yawnyir 17-eu lafkhoer nae taq nar, guiqlanq yawmuiq jeq dawqtawvluf mqtav-euq yawshaef-eu Aqda nae oe-eu mae. Teumirnae iqnan aqduimaf dawqmaeq maeq-eu sanqbof lafkhoer yawhuiq 8 lafkhoer yawnyir 28 maeq-eu paw haw-ir ngae tiqjawr jir ni, nawmaf nymr nymr tsov nya-aq, nawmaf-euq ghaq baqdanae tsov nya-euq laer taqnoeq, Sanqpaq Miqyaer nawmaf-anr ghaq khanr jawrshar dov jeq bifnaeq mir-aer tsov nya. Arlawq, ghawqmya pov iqnan aqduimaf Miqyaer-anr maqsiq nya-eu, Miqyaer-anr uqduq maqtanq-eu, Miqyaer nae bae-euq mae laer maqjawr-eu maqnoeq jan-eu tsawrhaq guiqlanq shar-eu Miqyaer-anr guiqlanq huiq khof-eu laer maqmawf-a. Miqyaer nae bae-eu mae, Miqyaer nae bifnaeq-eu mae, Miqyaer nae mrnaeq-eu mae, Miqyaer nae caw jan naeq-eu mae laer siqnya-eu baqda mirnae, ardov sawq paeq nymr sanr jir jir ni, Miqyaer-anr juq-eu maqkhav naeq, Miqyaer-anr juq-eu guiqlanq maqshar-eu nar, maqjawr davler manq nya. Maqngeur nar arhu-aq maqjawr khmq-a laer nga. Maqjawr khmq-a laer aer-eu teudawq aqgeu jeq lof-aer nga nar, khmq-eu laer nar เป็นการป้องกัน nga lawr. Miqyaer-anr juq-eu maqkhav naeq khoer-aq maqjawr ler ni ya khmq taq nga laer, ya jaev heuq taq-eu jeq, jaev dov taq-eu jeq pyeuf. Haeq heu jir ni Miqyaer-anr yawzeu baw-eu arghaer mawrlar tiqjeq nga aqduimaf kaqzaq-euq lafkhoer lawr. Haeq teu baqda mirnae garhu ba Miqyaer maqjan lar-euq khoer khawf, heulof daef ka lef-euq baqda mirnae aqdui-aq Miqyaer janlar-euq nar ngeur dzaeq, yaeqbawq saerlu-aer maqghae ni biflaf-euq Miqyaer-euq guiqlanq-anr noeqmawr nya-eu zawr ma-aer muiq-eu tiqjeq pyeuf. Miqyaer jir ni jaceuq mae. Iqnan aqdui Kalizaq yawdaef daef-eu Miqyaer guiqlanq-anr huiq khof-eu maqsiq nya gar, Sanqpaq Yeqsur jir ni nuikhanr yawkhav maqshir-a. Yawjeq majeq coeqdoi nar-eu Yeqsur 10 ghaq lavtaq naeq, 10 ghaq lavtaq naeq nar, garpaer canrcanr of-ir ngae, taqler nya laer siqnya nar, yawqha miqzaq jawrgar, yawqha zaq jawrgar, yawqha paeq-aq jawrgar, yawqha of byov jir-anr nae, Saqmaqliv tsawrhaq tiq ghaq taef-aer Yeqsur-or laer guiqlanq huiqma le nawq nae coeqdoi nar gar lavtaq naeq-eu tiq ghaq taef-aer of lar. Tiq ghaq taef-aer of lar. Nar Yeqsur aer mae, aer nawmaf taqler-euq 10 ghaq maqngeur lor laer, aqgar ir jir-aq. Teumirnae hmqmya pov iqnan aqduimaf dzaq-eu dawr-eu geuf-eu jeq javlar-euq maqkaq, Sanqpaq Miqyaer-euq guiqlanq-anr jeqhu maqjaceuq ni, yawqha mrmawf-eu jeq jeqhu mr-ir-eu taf nar, Miqyaer nuikhanr maqshir nga laer iqnan aqdui Kalizaq yasiq nya mae de. Arlawq, khoerdeuq aqgeu deuq ir nga nar, coeqdoi nar-eu tsawrhaq khoer-aq, aqcawq nae canq-anr maqya jawr, yawqha miqzaq nae yawqha yawzaq nae maqjawr ni khoerba aqcawq maqir keuv gar taedzae taq nae bijawr-euq mirnae, or, ngaq miqzaq-anr noeqmawr nya, ngaq-euq zaq-anr noeqgaq nya, ngaq-euq myawq mr yar ngaeq maqngeur nar, ngaq-euq บริษัท aqjeq maqsiq taqler-euq mirnae ghoeq ghaq deuq-aq, yawqha-euq nuikhanr yawqha ir mawf-eu ir gar jeqhu ir-euq ma. Aerkhawf, Saqmaqliv tsawrhaq khoerghaq nga aernar, maqgeuf nya. Ngaq-anr lavsav naeq-euq jawrghaq jawrgar jeqhu ghofler-awr nae guiqlanq huiqdawq ngaeq-ir ma laer ghofler ngae tiqjawr, Saqmaqliv tsawrhaq khoerghaq-anr bae Yeqsur nuikhanr shir. Teulof durni iqnan aqdui Kalizaq yawdaef daef-eu lafkhoer guiqlanq keuvle guiqlanq zalar ngae guiqlanq-anr huiqkhof-eu maqsiq nya gar Yeqsur Kali jir nuikhanr maqshir-a. Khoernar khoerdeuq jaqnan paw coeqdoi par nar paevlar maeq jeq. taqler gar nae par nar paev lar. Aqjeq mirnae tsawrghae guiqlanq huiq khof maqsiq nya ni, yawqha-euq nuikhanr taer geuf-eu baqda mirnae. Teumirnae iqnan aqdui arhu sawq nymrsanr jir lafkhoer jir ni, nymrsanr jir tsovmuiq tsovshuif-euq heu Miqyaer anaeq-eu baqda mirnae, Miqyaer hawlanr hawpir-awr Miqyaer lavsav-awr nae, yufsar jawrsar za, arlawq, nymrjir bipyeuf mawf mir-a laer aqyuif nyir deuq-anr bae ghaq heulof-aer binaeq mawf nya de. Iqnan aqduimaf pyur jav nar, pyur yurdov-awr nae nymr yawmuiq tsov nya mae. Aerkhawf, ghoer gaq-eu jeq pyur nae maqzeur nya de, arlawq. Pyur yurdov-awr nae jaciq yawr poeq-eu armuir arsaeq poeq khawf zeur nya mae, aer-awq yufkhav ler-eu jeq maqzeur nya de pyur nae, arlawq. Tsawrhaq ghawqmya ghaq jaciq yawr poeq bar yuf gar nae uqcif mirlanr nuinoeq naeq-eu maq yufkhav ler-a, nuima caer tanq deuq-eu laer, arlawq. Aqjeq mirnae nuinoeq naeq-eu khanq lawr. Teumirnae Yeqsur-aer nae taq-eu, Miqyaer Jarlif lafkhoer nae taq-eu lof-aer, Miqyaer-anr gaq-eu tsawrhaq-aq yawqyuf khavluf ngae daqtui dawrtui duq ma. Teumirnae Miqyaer-anr nuima taq, Miqyaer-anr aqghoe taq jir-eu tsawrhaq taef uqcif paw yufkhav ler muiq. Teubaqda mirnae iqnan aqduimaf yufkhav luf ngae, aqdui gharduq Miqyaer gar mr dan aqdui-aq yufkhav luf ngae Sanqpaq Miqyaer aqdui nae mr sarkanr bae dawq ngaeq ghae-awr hawlanr hawpir-euq baqda mirnae, iqnan aqduimaf nymr nymr muiq tsov lolov muiq ya dzeur-eu nga laer aqyuif nyir deuq-anr bae ghaq heulof-aer binaeq mawf mir-a de. Iqnan heugar, Miqyaer aqgeu aqyawf jir ni lawr, iqnan heugar zanr janr-eu gharduq nar, Living Text-eu jeq jeq janr laer maqjanr-euq khawf khoer-aq lafnyir paw-euq zanr taef-a, arlawq. Aryaer huiqdui dui-aq Miqyaer-anr anaeq-awr nae Miqyaer bijawr le-eu, Miqyaer bi hawpir le-eu, hmq naqba tiq mae nymrsanr jir lafkhoer. Khoertav maqngeur khawf ni, nymrsanr jir tsovmuiq-eu nae maqngeur-eu, aqyawf-euq arpir khawf ni, lo taer nae ghoflar ngaq jaer lawq. Lo-eu khawf, Miqyaer aqyawf-anr cawba-awr nae ir-eu lar-eu aqgeu jeq maqkaq, Sanqpaq Miqyaer aqyawf-anr hawlanr hawpir taef-a laer noeqmuiq ma lawr-iq. Teumirnae, nymrcif ngar Jarlif yawnymr nymr ghae aryamq heu yur-awr nae, nymrsanr paeq-anr bae ghaq heulof-aer bifnaeq mawf mir-a lawr. Aqgeu jeq keuvle-euq maqkaq, Sanqpaq Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq-awq heulof janr nar, Miqyaer-aq geufmawf-eu jeq pyeuf mae jaer lawq. Khoermirnae nymrcif aqyawf aqyawf maqjawr urlar-euq khoer, maqjawr davlar-euq khoer, nymr tsov shuif tsov muiq dav-eu baqda mirnae, Sanqpaq Miqyaer anaeq-awr Sanqpaq Miqyaer bijawr le-awr nae Sanqpaq Miqyaer bi hawpir-awr uqcif paw yufkhav ler muiq-awr irdov lardov-awr can ngae khawf Miqyaer-euq guiqlanq zani bosav taef-a. Khoertav maqngeur-eu aqyawf ha-euq lo yazmq ngae mae-aer Sanqpaq Miqyaer bosav taef-a. Khoertaf argeu aqyawf-euq paeqzaq วันเกิด pyeuf-eu baqda mirnae khawf, tiqkhof khof lan Miqyaer nae sheuqghae naeq-anr nae uqjeuq jaqlaer yawmuiq saf yawmuiq ir-eu lar-eu tiqkhof smq myar khof tser ngaq nan lafkhoer maqlaeq maqcar ni yadaef dzeur-euq heujir ni Miqyaer-euq guiqlanq nga arlawq. Miqyaer guiqlanq-anr noeqmawr-eu gharduq วันเกิด arlawq tsawrkhav khavlar-euq mirnae noeqmawr-eu yawmuiq nar, khoertaf aqyawf lo nga mr-eu jir ni gar yawqjeq navluf lafkhoer jirjeuq mr mae laer dawqdaq sanqbof lafkhoer boftaq mae lawr-iq. Aqgeu jeq mr-eu shar-eu maeqnan Miqyaer guiqlanq bif taef-a. Maqmr maqshar gar jawr nae guiqlanq taef shar shar jawr nae yadzaq-eu maqmawr-a tiq ghaq arlawq. Nymr mae laq, nymr gawq maeqlawq nar yar maqmr laer dzaq le ghawqma maqpov-a jaer dawqdaq sanqbof lafkhoer boftaq lawr-iq. Dawqja laer ja ja yar maqmr-a guiqlanq taef shar shar jawr nar aqmaq yadzaq nga nae arlawq. Guiqlanq taef-awq maqkeuvle nya nga. Teumirnae aqgeu jeq mrnya nga laer haw-awr nae Miqyaer khawf guiqlanq khoerlof bif caw naeq taef-a lo nga teu mq lafkhoer jir ni lawr. Khoernar aqyawf-euq aqnyir arba khaqdir-aq lawr, gaqja uir-eu ghawqmya jeq lafkhoer khawf Sanqpaq Miqyaer hawpir naeq taef-a lawr. Nymrcif-aer lafkhoer joejoe gha ghae-aer Miqyaer-euq dawq nae yawqghaq navluf-anr bi bosav ma lawr. Khoermirnae kar nar daef davle maeq-eu paw jir ni aqmyanluf laqkhaq caer-awr aqmyanluf maqtsaev ler ni Sanqpaq Miqyaer-anr guiqlanq shar-eu ni yawdaef daef nymrjir bipyeuf ma lawr. Miqyaer bosav ma-iq.